ku neza yawe n'iy'abandi. muri benshi n'abagenzi banywanyi ba Mugisha TV aho muherereye hose ku isi yose, twizere ko muri benshi cyane ko mukurikirana ibikorwa byacu umunsi ku munsi, twongera tugashimira bimwe bivuye ku mutima n'ukuri ubandanye mwira n'abandi kugira ngo babandanye bafata mu mugongo murubwira n'abandi n'ikizacu kugira ngo baze ari benshi cyane kuraba ibikorwa byacu. Rero imbere tubazanira agakino ko muri Hinduka episode 9, reka tubane tubasomere commentaire z'abantu 10 banditse muri episode muri Hinduka igice 18. Commentaire rero yagize amahirwe yo kugura igano cyacu cy'uno munsi, ni commentaire y'umuntu yitwa Habonimana Yusra, aho avuga ati Allah akomeze ababe hafi muri byose, turabakunda. Yego turabakunda Yusra, murakoze cyane. Commentaire y'ukurikira ni witwa Kennedy aho avuga ati biza cyane ukuntu gutiramisha Boom Zambia. Yego abari muri Zambia rero nyine murakoze cyane. Commentaire ikurikira ni witwa Ndorishima we avuga gute Ndorishima avuga ati Imana ibahezagire mu kuduteramisha. Yego ibyazagire twese Ndorishima. Commentaire ikurikira ni witwa Fanila Akimana we avuga ati nta kumutagerageza ku nyigisho zanyu, merci. Yego Fanila nabo nyine merci kubandanya murubwira ibikorwa byacu umunsi ku munsi. Message ikurikira rero ni witwa Ziada Hassan avuga ati makubwa uyo mzee hana aibu, mkazana we uratumara maji abagore bagenzi bawe. Ego ubutumwa Ziada twabusomye, ndibaza ko abafite ingeso nk'izo barabyumva yuko kubamaramaza abandi ko bavuga bati umujyambwa abumwe agatukisha umuryango. Rero inumero yacu niko muhinduka kugira ngo yundure n'abandi. Message yo kurikira rero witwa Joseline Ndayizeye avuga ati murakoze cyane ku nyigisho zanyu ziratwubaka. Ego murakoze namwe kutubwira uko mubona ibikorwa byacu biratwubaka kandi bikadushimisha bimwe bihambaye cyane. Message yo kurikira nitwa Irakoze Janet avuga ati ego nakamaramaza kabisa, iyi si yaraheze, nice film. Ego Irakoze Janet nawe irakoze kuri message yawe. Message yo kurikira nitwa Lili avuga ati yo kuri Mugisha Imana ibahezagire, hama ibyo biriho ubundi umukobwa nk'uyu nta soni nagira no kuri Imana ibahezagire. Ego murakoze Lili. Message yo kurikira nitwa Karenzo Idi bavuga ati kikweli kazi zenu zinaelimisha hata huku mayote tunazifuatilia, mnafanya kazi nzuri, Allah wajaze nguvu. Asante bwana Karenzo Idi huko Mayote. Waambia wenzako na wenzako wengine wanaoshare link zetu kwamba kwenye Mugisha TV tunawaletea vipindi tofauti, michezo tofauti, mafunzo tofauti, ili kuambia wengine nafahamu kwamba huko Mayote kabisa mpo wengi sana, Warundi mpo wengi sana, na Wanyarwanda mpo wengi sana, Wagomani mpo wengi, tunafahamu hilo. Kwa hiyo mzidi kuangizana na kuamshia wenzenu wazidi kuweza kuendelea kutu support. Message leo kila nitwa Furaha Odete wewe ati mzee wa watu mwambie bakazana, mzee wa watu naye mwambie bakazana nao wajirudie. Mtoto baba bachangie mke, mwanamke njo kaza rusenya, kwa maana mke akakataa bwana hawezi kumpiga. Mbona dada yake alikataa ikaishia pale, wanawake tujirudie. Furaha we kana yuko niga mugore yemeye gusohokana na sebukwe nawe ahubwo hanini bakwisubira kuko burya iyo yanga gusohokana nawe ntiyari gukunda, kuko uravye muri nawe yarabyiyaniye birakunda ko badasohokana mu bitera isoni. Rero we Furaha mugati yamara abadamu mwe kwisubirako tugahinduka. Ego arakoze Furaha Odete. Rero umunsi rero tumazana gakino keza nako nyene gafise inyigisho kuri kwame murazimeza bikunga kuri Mugisha TV. Tuzabazanira ibiterasoni aho tubazanira ibintu byubaka, bazanira ibintu bifise imico, bazanira ibintu bifise akamaro ku buzima bwa misi yose. Umunsi rero uhinduka gice kigira 9, tubazanira gakino kagufi. Mbere ko jewe nandi cy'imbizi wanje ngatabaze turabe uyu mugabo nukuri umugabo Sumirinda wenda yiwe yatumye yibagira ubuntu akatuma mbese niwiwe hatazana abashitsi kubera inda yiwe ndende. Reka turabe rero Sumirinda hama tutwara mu studio duhane impanuro zitandukanye.
wa sahani. Nta gukaraba. Ndarabisha. Urabishashaye. Bisa n'ibiryoshye. Karibu. Karibu. So. Karibu turi ku meza. Yego, mbe navyo urashaka kuryoha. Hasha. Zivuye Bose inyuma. ndavyica kwe. Ano kwikanda nge. Pardon boss. Nani nko kuri nkofu. Anje gashi imisi maze ntarya akanyama. Umunsi kweri ndashica. Nani Hasha karibu kweli nako Yego kweri karida. merci kweri. nango ngizi njyawe tumeze nkuko ndabona nabije ibintu bijya nta munyu urimo nta mavuta arimo nta ibintu hanyuma ndabona sizosohoka kandi kutangara Bibishe gute ko bimeze neza ushaka umuntu ateke goye kabisa sizosohoka kandi kutangara ibintu biri wowe ubona bisa nkuko ibijyo bimeze nkuko ishamba izi ni sosi unzanya nta ngana n'umunyu yashira aha naco bibaye none nzanga naco bibaye ibintu bimeze nkuko ndabihebye cyabimuri imbere binkuri imbere ishitabi nabyo nabyo ibintu bijyo bikura ngabinkure maso ndashaka kubibona bikura cyangwa ndabimene cyangwa ndabiturise Bose mumbireza kagazi bamwe nagaheje. genda ndaza kubiheza ufatika wewe Ndagiye kubishaka ibiryo bibishaka kuri hanya twakabara munye birimo imboga sibyasi nta kibazo ngo nguru kwanze nango je namwe ndafungura ari ibyo murarya Nibaza n'umunyu basi bongereza basi niba nta munyu uriyo bashiremo. ivyo bino byotakumemera ivyo bigwaza rya pe navyo sakujya je Kagazi nagaheje umvise. nabitware nje nabiza gufungura ndagoye nyene kugira umuntu ateke ibyo zishime wewe asaba icakura je nandeke rero je nkuko nyene Muraza umwe yanga. niwigire igire sha ibintu z'ibyo nkabiriya anyu nshaka kubizanira imuzega ngaha yaziraryoshe abantu bahengera saa sita zigeze bagaca baza ivyo bintu sivyo yarusarusekeze sha ntagire n'undi ahafata bashobora gutemberera umuntu utamumenyeshejewe ndana zarafite shangaha nyarusa namwe rero muca munyarutsa rero ntagire uwunda nk'uko oni iyo dutese indya zibishe nta muntu n'umwe ngera iyo nzoso nziza oya ide niyo nyene yo kubaka ngaho urupango kubera umuntu ari hariya kuri porta yadodoye tuca tumenya ngene totanga ubu hatarubakwa no kurira mu bumvise udodoye dutora isahani dushira mu cyumba umuntu umengo bamaze kurigira umugenzo uzaga bagize nk'uko bagize umugenzo kabisa babigize umugenzo bagira gusa kubaka moda akanyama akaboneka ari uko amaraso asese baca bameneka nk'inzega nk'umurusi iwabo ntibazise karibu bora navuze umunsi mwiza kwera nabishikiye yemo kabisa karibu tutaraje kabisa karibu ibiryo biraryoshe kabisa ibintu bibisha nk'uko baje karanse no kuva ku mana ntunuka akareka none bitangura wene wari uzi yuko uyu musosa ageze gufungura ukajya gwara karemba kabitsa aje gwara karemba ubona ko ubona nibyo tanga bato kwanza bifata kwanza twara hara kwanza bitwara n'amazi hariya namaki wani wibona wani bibona ko gwaye ko ari inzu reka ni ingwara ya mimufata misi yose nigenda yizi aya we gwara rero nk'umuntu akuze rero gwara nk'umuntu akuze
umukobwa wacu rero numa rero cyane Utwara basi kwa muganga. turaza kuzoya kwa muganga isingwara kwa muganga turaza kuyikorera hamwe rindira kwanza bamwe wanda ruhuke wanza biraza kuhera Ntacyo je nari kusaba. nayo kuse ngo nyikorere hokora ikinga nyamubona hokora ikinga ntacokorwa n'ukuru nyihanganire mu bwacu ntaco kivyaje wara rero nk'umuntu akuze rero wara nk'umuntu akuze oya turaza kumutwara isi ngwara yo kwa muganga iyi ni ingwara yo muhira Sawa rero hasi. nyihanganire urumva rero ko turaza kubikora kwa muganga kandi rero je abantu babandambi oya je banagenda rero zana umusozi dusekeze nawe ngira uba ku rupango ngaha abana twarushe nayo zana umucyango rero twubakire twese oya kabisa zana umucyango tugubake twese kukurumva baza binjira nko kumenga ni iwabo barishongora bose bareba umudozi oya urazi ibintu bazarira ibintu nilfa ko bihera mu nzu ubu nukurondera igufure nukurondera igufure ntabwo bazasabira reka hari umunsi tuzobura ibyo dukora ugasanga barabiriye aka no kuri barakabi tumenga iwabo ntibajya z'umugezi ibintu byo kuza baraza kuyirisha urejumiza Gaho ndi yakitse. Nari bagira ufunguruti. Bagira mbone ifunguro. raba ngaho nanjye akabasi Kabasana bishikire ko. Mba yakitse ni byiza kabisa. Shiwa mwana. Ningi na narishonje. Kabasi. Uzauchuma nanje. nakagenda akobwa ari bizo Akanyama nako karansi. ngira Oya, birashika. Birashika. ntabwo Ntabyo bushe. kuza kurya ntukavuze Kashireko n'amazi. Ewa. Nanize. n'abanyambere n'umutare mwatese sasi akanyama bagiye ku kanyama yuko abo bahwera Mbona n'akanyama karaheze. Mbe urufunguruzo rurihe? urumva reka urakurikira gusa inyama inyama Urufunguruzo rurihe? Urimenya je ntahazi. urabona ko agendeye abakobwa batagira isoni urufungurutso Ntahazi. ndabyo umuno genda nawe Reka nzega niyongere n'amazi. Ewa, numva inyota pe. Akanyama twari karaheze. ikibazo cyose akenshi aba iwabo nta nyama bakurikira akanyama Basha murakoze. Imana ibahezagire. bagakorerwa amabuye reka mbere isahani ntabwo nzaragira nyarusa nawe kiri mu nubuye ne nk'ubwo je ngo nagiza guhaga no yarongera byinshi n'ubuso ariko ni mukeya ayo mazi ugende koga yashushe kurindira gato iyo utaraje dawe ntiwigire tugaruke kuko yagiye muri dushe isaha yose ntacyo ndamubarira ndamuhamagara zana yagiye kandi uwo muhungu yampamye yaguhamye yampamye ribaye iryaka kabiri ntazorya ntabwo azorya zana tugiye shirako
Ira ningoga bire bwana twira. Aho tubona kundaje. Mubi bica bisiwa kandi bifatira iminota 10. Reka muhe ningoga n'umufunaheje. Hariho abantu bazi kononera umunsi abantu. Kononera umunsi. Umengo ntibateka iwabo sasi. Ntabwo barya bari benshi. Ibintu nk'ivyo je ndabikunda vuba. Abantu menga ntibasumye iwabo. Foko basuma. Bagura amata muri hana y'abantu. Baraza bakajenera. Basesa tuyore. Nawe gira rero nani ngo. Je nahejeje asigaye ko amazi gusabira. None ko ari buke. Nibu ubundi singubu. Ne nk'umu mujyango ngaho guhaha. Ne Urahaga nawe nyene ne. Ushireko. Urahaga. Ni bwinshi. Bana nyarutse. Iyo bakuriga bani mamazi. Mama yagari. Ugabanye. Ni menshi. Kaca kaba gato. Oya ni menshi. Oya ni menshi. Jeje reke ne kurya mpanye. Nawe ukora. Kira ningoga kandi kuri je mun natabona ko mwamunga kubera Irana ni ngomba. Narusa rero. Mbeza nyama zozo wibuse kuzo. Ha, nizo nahereye kwa hubona. Notibagi. Jeje renda. Nyihende. Nazizi igitigirisha. Laura kaza. Uje ndaru inyama mu nkoko. Turana igitigiri cy'inyama ndazizi n'ibitunguru. Ndabizi. Wale utavuze kuzi kisombe nacho. Nuko hariho n'isombe. Zida zozo. Ibyo nta ngora. Mugabo akaboneka ruka marasa sisi. Inyama. Kandi wewe ubuhetse. Gari 12 babonye icyenda. Ibyo zinza kuzurateka ibyo nanje nzuza gateka. Yego ntacyo tufashanye ntego uyu munsi nawe utekeje. Bagiye kumenya umwe kweri bari kubiyindi binya muziga uziharura. Umushobora kujya. Alawe none byaku. Bano cyawigwaza malari igwaza bya diabetes. Yatazi ko kagwara nyene tubike. None iyo muri no bukokore kira mu nuteka. Kanyama wararatse. Ne kwa ligatira mita. Oya sibuto. Wewe bumara. Ama rero ikintu cyari kinzanye nkamuko. Muvukanye urazi uko umuvukanye tubana namu kibana urazi uko mu cyo kirundi nabifasha urubanza rumwe. Ama rero nimirije urubanza buriya kagashiki kanyu iminsi baraza kugashinga. Ama rero nanjye navuga nti buriya hajya mfise inshuti n'abagenzi ababanye ko hajya no kuri umubani n'umuryango ngira ngo nawe urabizi umubani n'umuryango urubanza nk'uko rukomeye ureke kwitura ababanye kugira ngo aricyo mufasha muterera ako gacumu k'ubumwe hajya umubani n'umuryango guseruka kirukanje. Rero aka ka invitation rero nakazanye ngaha muca make saka invitation nkuko bizwi nyene naka faire part kugira ngo umuntu guterereza jewe byumva navyumva kuko nanje nivyo nirukamo. Hama rero urumva nanjye navuze sino cangaha nkuko nyene rekashike ngaha ndagushikirize kano ka invitation kugira ngo namwe mugire icyo mufashije icyo muterereye. Harana yugura ndabe by'amatari y'ibiki burya mu kirundi mu mico yacu y'ikirundi kugira ngo bikoreshe phone mugabo rero jewe sinkunda ibintu nyine by'ikigamba jewe umuntu ndamubwiza ukuri sinavyo nzi kunyegeza jewe umuntu nterereza kandi nanje niwe ntereye kuri ubwo rero kugira ndagutereye sindafise ahantu kuri Maria cyane ndafise abantu nanditse abantu bantereye bose narabashize ku rutonde ndandika ivyo bagiye baratereye reka ndabe binasangurimo ivyo wampaye vyo cyane ari mbiza na gatanu cyane nta 10 n'ijoro kuri ubwo rero reka ndabe imponde mfise
Hey. Ay mukuru. Yagiye gukomera abashi. Aza kwicuza icanzanye hano. sawa ndabe ndabona Leonidas yatanze 100. ndabona ale ujya mu bantu wabo yatanze 60,000. ndabona Mayugi uramubona umwakora uwamumekanisi wahajya yatanze 80,000. hama ndabona na wa mutama cyakimuga bita Bukene cyakenye bose ujya mutama w'umukene yashoboye kumpa 13,000. hama abantu bampaye amasabo hariho Nziga Masabo, hariho Inamahoro, hariho Ndiho kubwayo bahera dukunda bahina amahoro, akaba hariho Ntabirahino Salim. Warampaye isanga umugabo harindire ndahebura umva rero ntacyo wampaye kubona ataco wampaye anje ntunizere ikintu kinini kuri jewe niko nkora jewe nterera uwanterera. Urabona rero no ku masango wari wampaye nagumye ndagutelefona mama ntitabwa n'umuntu ntazi bari mushikawe bari umugore wawe akambwira sihuri nasubira nkagerageza telefoni gasona akabura uyitaba ivyo vyose nkaguma nibaza byanira kwibaza ibintu byinshi. Bon ivyo tubishire mu mbavu tubishire ku ruhande turakarira groupe ya WhatsApp kugira komite irabukunda urubanza rwanje ngo rugenda neza abashoboye guterera bagaterera bacishije muri nya groupe ya WhatsApp umugabo ni cyabize yuko ubu wande mu collective group sinzi impamvu umva kubijyanye na WhatsApp ijya groupe ijya sinayivuyemo kubishaka nuko ari telefone yanjye telefone yanjye irakunze kugira ikibazo hari umwanya bishigwa sanga ibeteri byabyije none iyo bayiteri ikijimbira muri groupe yanjye kora urubanza rw'yanjye oya kenshi mugabo parametre ya telefone ngira ngo nawe urabizi ubu usanga byari imvuruzo ugasanga ni muri no groupe iyindi sindimo birakunze gushika mugabo urumva ayo maparametre yawe acazana ingorane kuri groupe yanjye gusa mugabo iza abandi nta kibazo ateye nukuri byarashise je nari kuguterera burya naho ugerageza kuruta burya tusanze dukuzi twese turakuzi iyo telefone yawe ntunayibishije nukuri ko manumeteri byavye wabigize nkana kuko mu yandi magroupe yose naguma ndakubona ayandi magroupe dusangiye ibintu bya parametre none by'amatelefone n'ibindi nikumeze urumva nikumeze ugerageze guhinduka kugira ushobore kubana n'abantu urumva bo ni byinshi nivyo nuvugira kandi ndabiheza burya ababanyi bose barakubuza mama abaza muhiri wawe hageze gufungura sinzi bamwe bagatangura kuribwa manda abandi ngo zikaduka kugira wimane gusa ariho abaza ngo amarika ari kuziko ugacuyakura ugayatwara muri dushe kugira ntushobore gucuma umuntu niyigira munagirwa n'abandi kuri ubwo rero genda tukuru bigenjeje kandi twese twaba tukuzira kuri ubu tumba wacu nta rubanza na rumwe bigera umara nta n'urubanza na rumwe bigera utereye kuri ubwo rero nanugwasha ndaguha nanugwakongo ndaguha kandi indi manuro no guha kabugenzi urakwiriye kumenya kumara imanza z'abandi jewe ikintu ukagitumbereza uko kimeze bidodorirako muri make bivuga yuko wahushije inzira watubiza inzira siyo gerageza uhinduke
ukeneye yuko abantu nawe bamarirwa imanza zawe utangura kumara izabo Ndi gwanfuye. ibisoze na invitation yawe nicyo noyikoresha nacimari murakoze kunesha umwanya. mwabonye rero yuko arakamaramaza ku mitemere inda ndende ihumira nivyo kuko mwabonye uyu mugabo uko yigenjeje nabi ushika naho washaka yoshana n'umuryango wiwe wose wabonye umukizi we bakashimira ati araje kurya yabonye umukizi we bakashimira ati araje kurya ni kuri ingeso nk'izi si nziza kuko burya uravye mico kama ikirundi gusabikanya bo bavuga bati ibike bikiranira bangana niko abantu bazorasabikanya bose duke ugasabikanya n'abandi byongera urukundo byongera ubumwe byongera amahoro byongera mbere n'umuryango wawe ufise nk'inzu cyangwa urugo rwawe rutari n'abagendwa burya uba uhuze imigisha myinshi kuko iyo uri mu rugo rwawe ukabona abashitsi batandukanye ukabakira ukabazimana ko kuzimana burya ni bimwe mu mico y'ikirundi rero ni ibintu bitangaje kubona abantu muri iyi minsi bariko bata imico yabo imico igenda itituka umunsi ku munsi aho imitima y'abantu isigaye irakomanaye nk'uko umengo n'amabuye aho ushobora kubona nk'umushitsi ntagafana n'umuzimane uko ndakumaramaza hinduka wowe udazimana abashitsi bawe hinduka wowe ufise inda ndende ko burya inda ndende ihumira inda wabonye umugabo we ari nyamwigenda ugiye byose yashaka agereze mu nyene ariko mu bimera n'imeruka harageze aho gihe akenera n'abandi harageze igihe akenera imererano y'abandi none abo bantu rero bo guterereye abantu bazogufasha mu bibazo byawe ko umuntu yabagendana n'ibibazo byo bisanzwe abo bantu bazogufasha mu bibazo byawe abo bantu bazogufata mu mugongo ni bande kandi wenyine baza gutemera ukabinuba kandi wenyine baza abatumira urugo rwawe ugashufata amazi y'amarike ugashyira ko amazi yo koga kandi wenyine baza gutemera iwawe ugaca wirabisha hirya kandi uzi ko indya zahiye rero sabikanye n'abandi hinduka mubanyi niyo muryango mufate neza mugenzi wawe mufashe kuco akeneye iyo uronse duke sabikanye nawe kugira ngo iyo canke irya y'ejo nawe niwe mukenera aze agufashe ineza rero gira gute ineza yitura iyindi rero fasha abandi gabo nawe ejo baze bagufashe murakoze cyane rero mwese makurikiranye ikiganiro cy'uno munsi ndabashimira mwebwe ku mutima hanjye rero yari magana maze asanga karabashiriza kino kiganiro muri bashasha muri bagire ku subscribe like na comment yawe ngaho kugira ngo natumenye udutere intege tumenye icyo tugiye kubakorera n'icyo tutavuye kubazanira rero hanjye rero namutaha murakoze cyane bye bye. Hinduka ku neza yawe n'iy'abandi.